Dikit aja kagak pakai assalamualaikum. Gue udah ngucapin salam tapi dalam hati, lu nya aja nggak denger. Gimana caranya denger suara hati? Makanya lu belajar biar lu tahu suara hati manusia gitu. Nenek tambah cantik aja. Ah, Meme juga tambah cantik aja. Untung Meme cantiknya nurunin nenek. Coba nurunin nyak lo. Hah. Alamat dah. Ayepan anak kandung. Terus apa lagi? Kalau para tabib pada sakit, berobatnya sama dia aja. Nah, kalau dia yang sakit, ke dokter. Ya. Dokter yang sakti itu mah. Ya udah, kamu panggilkan tabib itu sekarang juga. Bener aja, masa mari kasih ongkos nih? Gak usah. Nih, kamu pakai kuda capir aja. Oh, ini. Jalan. Iya dong. Kuda capir. Tidak. Hah? Gimana Dinda? Setan! Ah! Lebih serem. Aduh, kalau tidur tuh tidur aja, nggak usah ngagetin orang sampai jatuh ke bawah. Ya, Dinda ngapain tidur di bawah? Siapa juga yang mau tidur di bawah? Aku mimpi buruk. Anak kita diambil makhluk jahat. Aduh, udah di Kanda, itu cuma mimpi buruk. Hal ini tuh terjadi karena Kanda tuh selalu memikirkan anak kita yang sedang sakit. Udah deh, stay cool. Go to sleep. Enggak. Aku takut mimpiku bersambung. Sambung, emang sinetron sleeping. Udah deh, ini mendingan Kanda istirahat deh, pulihin lagi kepalanya. Jangan terlalu memikirkan anak kita. Udah, tidur. Duluan deh. Oh, strike lagi. Itu sebutin aja. Maaf, aja permaisuri asik banget, gak ada permainannya. Nungguin tabib lama banget nih. Ini farmasi. Permisi. Farmasi, emang toko obat. Raja dan permaisuri, saya sudah bawakan pesanan galonnya. Kok galon? Tergandeng. Tabib. Maaf. Silakan duduk tabib. Terima kasih. Ini tabib saya bawa dari seberang. Seberang mana? Seberang kali, kali Ciliwung. Jadi penyakit Tuan Putri itu apa ya kalau saya boleh tahu? Untuk apa kamu tahu? Kepo banget. Kan saya tabibnya. Dia nyembuhin. Iya, Dia nyembuhin. untuk menganalisa. Iya. Putri saya ini sakit panas. Saking panasnya, kalau kita masuk kamar ini, hawanya udah panas. Kalau kita ngejemur baju di depan dia nih, baju kita kering. Kalau kita ngecas HP taruh jidatnya, full baterainya. Maaf nih Baginda, itu Tuan Putri apa genset ya? Kok begitu ya? Fungsinya sama, beda-beda tipis. Wow, magic. Perdana Menteri, Iya. kira-kira Tuan Putri sakit apa ya? Kan tabib saya undang supaya tahu penyakitnya. Maaf, saya lupa. Kanda yakin yang kayak begini bisa nyembuhin anak kita? Pakaiannya aja rame banget kayak PRJ. Semoga aja bisa. Kan Tuan Raja niatnya bisiknya sama Ratu, bukan sama sini. Ntar saya sama dia denger dong. Jadi boleh saya langsung melihat Tuan Putri yang lagi sedang sakit? Oh, boleh. Langsung saja ke kamarnya. Ayo. Yuk. Makan nih. Ah, gimana sih nih kambing? Kagak ada yang nurut-nurutnya. Babe. Ini lagi. Apa sih? Mau minta rumput? Soalnya Abe boleh nggak sih jual kambingnya? Aduh. Bakal apaan? Bakal biaya kuliah si Pitung. Di lulusan pesantrennya kita udah syukur. Be, Nyak tuh mau beli lipstick, ame bayar arisan. Nyak mah segala macam arisan diikutin. Arisan panci, arisan ember, arisan piknik diikutin semua. Lagian kan piknik sama ibu-ibu pengajian berfaedah. Kita ke museum ngelihat industri senjata api, pembuatan kapal, itu kan nambah wawasan ibu-ibu, Bang. Tapi kan nih kambing pada mau dijual bakal lebaran haji buat jadi kurban. Gila. Kambing kita kan berapa ekor? Korbanin atuh aja, kenapa sih? Daripada nyak korbanin perasaan. Ah, mulai deh drama deh. Tau aja lu, gue paling kagak bisa ngeliat lu sedih. Muka lu nunduk. Kayak apa? Kuda catur. Mana loyok banget. Kayak apa? Terong bakar. Ya udah, kebe jual atuh. Lagian kan Pitung baru pulang dari perguruan Haji Naipin. Nyak kudu masakin yang enak-enak. Lah, masak enak kan butuh duit. Ya kan? Masa kita tiap hari makan nasi lauknya jambu air? Ya, lebay banget. Mana pernah sih gue ngasih makan lu nasi pakai jambu air? Pakai apa? Jambu kelutuk. Aja. Nya, kalau jadi jual kambing, ayah mau nemenin Bang Pitung ke Tanah Abang. Iya, nanti kalau Bang Pitung dateng, bawa aja nih kambing buat ke Tanah Abang. Heh, belum gue izinin. Yalah, Abang kan juga pasti ngizinin kan. Kan Abang sayang sama aku. Kan abang sayang sama aku. Ngomong lu kenapa begitu? Stroke ringan. Maaf ayah, kapan pengumuman pergantian raja segera diumumkan? Kira-kira 2 minggu lagi. Jadi selama itu sekalian ayah ingin lihat siapakah yang kira-kira cocok menggantikan ayah. Apakah Pangeran Dava atau Pangeran Mulia? Pasti ayahku lah. Ayahku, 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 ayahku. Maaf ayah. Siapapun yang dipilih ayah itu pasti yang terbaik, yang senior dan berpengalaman. Yang junior juga boleh kok kalau dia mampu. Ah, sudah. Kita lihat aja ya nanti. Sekarang, yuk kita makan dulu. Rumahnya serem. Emang serem, tapi rumah ini bisa membuat masa depan kita menjadi cerah. Emang sekolah? Sekolah juga bisa membuat masa depan kita menjadi cerah. Tapi ini tuh jalan pintasnya. Bang, ini bini abang ya. Saya kudu tahu nih, maksud kita kemari tuh apaan? Ngapain pakai segala kedukun sih? Pertanyaan bagus. Jadi kita ke dukun ini, kita minta ramuan. Nah, ramuan ini buat diminum sama ayahanda. Kalau ayahanda sampai minum nih ramuan, nanti ayahanda kagak semangat hidup, kagak punya semangat kerja, otomatis tata kerajaan bakal buat ayah. Nggak nyesel nih sama abang. Mending kita langsung masuk. Misi. Ada apa, Pangeran? Kagak ada orang. Deh, ayo kita masuk. Pengawal di sini, jagain si Meme, oke? Baik, Pangeran. Bye-bye. Hah? Bang, kok rumah dukunnya konsepnya beda dari rumah dukun yang lain. Tuh, biasanya kan ada sajen, bunga, tengkorak, ngapa ada jadi laptop? Namanya juga dukun terhits tahun ini. Nih dukun pernah dapat penghargaan. Penghargaan apaan? Panasonic Global Award. Panas dalam award. Pakai nanya. Enggak. Mungkin kaget aja kagak pakai assalamualaikum. Gue udah ngucapin salam tapi dalam hati lo nya aja nggak denger. Gimana caranya denger suara hati? Makanya lu belajar biar lu tahu suara hati manusia gitu. Nenek tambah cantik aja. Ah, Meme juga tambah cantik aja. Untung Meme cantiknya nurunin nenek. Coba nurunin nyak lo. Hah. Alamat dah. Ayah pan anak kandung Enya. Kalau ayah nggak cantik berarti ngambil dari Enya dong. Ah, lo kan cuma anak angkat gue doang. Hah? Anak angkat? Pengungkapan ini begitu mudah ya, Nyak? Ini rahasia besar loh. Kok diomonginnya seketika doang? Ayah dia punya anak begini kok ayah baru tahu anak angkat. Nah, nggak usah lebay, nggak usah dipikirin. Bukannya nggak usah lebay, baru tahu. Nanti konflikin aja. Nangis-nangisan dulu. Mana cucu gue si Bima sama si Mira? Oh, si Bima sama si Mira kemarin udah balik, tapi pergi lagi, Nyak. Lu kok ngebiarin sih anak perawan pergi-pergian terus? Capek hati gak sama lu? Nyak, hati di dada bukan di dengkul. Hati-hati siapa? Hatinya. Serah gua lah. Lu tuh berdua ya, biarin aja anak perempuan pergi-pergian. Ya kan dia diantar sama adeknya. Heh, si Bima itu masih kecil ya. Kalau dia digangguin sama orang yang badannya gede kayak hulu, gimana? Dia pun udah ayo bekelin silat, Nyak. Heh, mau dibekelin silat, Ya kali cewek di rumah terus. Hei, Meme. Gak usah ikut-ikutan lo ya. Hei, Bodong. Pergi cari mereka. Sekarang juga. Kalau lo nggak pergi, gue yang pergi. Cakep tuh ide kedua, nyak aja yang pergi. Oke? Oke. Bentar. Kalau gue yang pergi, lu keenakan dong. Lu terus ngumbar-ngumbar anak lo. Pergi cepetan. Cari anak lo. Jadi gini Nyak, mereka itu lagi bergabung dengan para pejuang untuk melawan penjajahan dan kemiskinan. Para pejuang.